A ni tiri bilichinnima yi ku wulai pɔhim zuɣusima wulana, ka ti yaa ku kana wuntaŋ ŋɔ ni nti puhiri bilichinnim zaasa a ni tiri a ni tiri. Dagbamba mi yɛra, Ni yɛtɔɣ gbaliŋ nyɛ a yiŋ bɛ wula. Ŋun mali alaafee bɔri tim la naɣ ŋun biɛra, achiika, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ti ba piri so bɔhila bɔhi shɛli, ka bɔhi ŋɔ ka sahi ka hankali be di puuni. Wula ka o bɔhi? O bɔhim Dagbanli puuni, bɛ buri nir nayili sambani ni kaman nayili bɛ buri nir nayili. Din ka ti kana ti ti yɛli ti yaha tatariga, di zuɣu ni yula kpanjɔɣu ŋɔ din tooi niŋ ka di bi waɣa. Di zuɣu m ba pira vum mirina ti domi ʒiɛma shɛli din kana di paɣiri n do soli ni. Ʒiɛma maa daa paai luɣ shɛli polo ka nachimba maa pa bɔri ti lirim o, bumi o. Kumi o ka viɛnyɛliŋga n-nyɛ li ti yaba tabili dakpɛm daa boli o yuli ni ku noli ti kuli kpa nuu ŋmɛ gbaŋ Naawuni saɣiri yɛlimaŋ yɛribu naai. Ayi, ti bi yɛri ti ni bɔri shɛm, ti yɛrila din nyɛ shɛm. Dagbanli puuni bɛ bi buri nir nayili. Dagbanli puuni bɛ bi kuri daadam nayili. Naɣila tɔbu ŋmɛra. Hali so yi tum gala ŋmahinli Ninvuɣ biɛɣu n-ku so nakpaɣindi kubu, ka shɛhira din mali yaa yi polo ni ŋuni n-ku o, ka o gba she dihi tabili ni ŋuni n-ku lala nir maa, ka bɛ ti o na nayili. Bia di sariya maa ka ti ʒiya yaa. O ni tum tuun shɛli maa, o samyoo nyɛla ti yɛn ku o mi. A ni nya ka naa maa yɛli nachimba maa ni bɛ biri o zali soli, di zuɣu bɛ yɛn zaŋ o n-yi tiŋ maa ni ti ku o. Amaa ka nayili sambani ka bɛ yɛn ku o sɔŋ. Di zuɣu nir yi zu Tuumbiɛɣu wula ka nir tum ka yi karit o ka o ti kpe nayili wɔbigu noya tɔŋ maa? Yi lan ka soli di yi kpɛna nayili maa ti gbaag o n-niŋ binshɛɣu di puuni yaha. Nayili maa yi bɔra din be ka wula, di yi ku pɔri ka wula, bɛ bi buri daadam nayili sambani ni, Dagbanli kali puuni. N na mi wum ba piri so ni yɛra. Naa Santihi n-yi ŋɔ maa, di niŋ ka nir tum taali ka bɛ kariti o ka o ku guuna gba nti paai yili maa gulinyaŋa ka zaŋ o nuu shihi dikpuna maa, ban kariti maa ni zaŋ labi. Yɛlimaŋli, nam puuni Dagbaŋ ŋɔ lala n-nyɛ li. Yi ni maala yi maŋ chaŋ ti yɛli naa daliri din chɛ ka yi dii kariti o, ka naa vihi yɛtɔɣa maa viɛnyɛla. Di simsi ni o ni niŋ fukumsi shɛm ka o niŋ n-la. Tiri o yi kpɛ a puuni yuŋ yo zuɣu ala vi o ku kpɛ wuntaŋ bɔ ka a yɛn niŋ o a ka a yɛn niŋ o shɛm di zuɣu bilichi nima hali yi gbaai nayiɣi n buri o ka mi ni yɛn tuhila nayili to yi ti paai nayili sambani so bi lahi ŋmɛri tayiɣi maa a yi ŋmɛ tayiɣi maa ka lala nayi shɛli yɛn tuhi o maa ka naa maa ka o mi gban shɛŋa zuɣu o ni ʒiya maa viɛnyɛlinga zaligu yɛn dila ŋun ŋmɛ tayiɣi maa naa maa ka a pa ŋmɛ maa ka ŋuna Di zuɣu nayili sambani ʒim bi doon nimaani ka di nyɛ daadam ʒim. Wummiya viɛnyɛla, nayili sambani ʒim bi doon ni ka di nyɛla daadam ʒim n-nyɛ li. Naɣ yihila tɔbu ŋmɛra. Tɔbu la din mi ka Naawuni di yɛn suhigu ka yi ŋmɛri tɔbu la ka bɛ ti gbaag a ka di mali ka nyin kul yɛli shɛm la halli ka bɛ ti nya ninneesim ka zaŋ a bahi ni a chɛma. Di kani. Bɛ yi kul kpɛhi nuu bɛ kpɛhi a la nuu ni maa, din yɛn tiligi a ni a naɣ a malila dabara ka chaŋ. Amaa din dee paai chaŋmi, ai, hal bɛ ŋme a marafa ni je suya pam beni ka bɛ tooi doli li ka ku a. Di zuɣu Dagbanli puuni, bɛ bi kuri daadam nayili, taali wula ka o tum? Hal daadam yi kana nayili nti bindi napaɣa ka bɛ gbaag o, bɛ bi kur o, hal bɛ bi buri o nayili maa. Unhun. Ka saha ka nam mali dariza ka mali jilima, amaa ti ni bi bɔhim ka bi mi maa, ka ti kul yuli li, ka ti mini ba zaa pa kul nyɛ yim. Ti bi nyari waliginsim ti nanim ŋɔ ti mini ba sunsuuni, ashee waliginsim ni be ti mini nanim maa sunsuuni, di paai tiŋgbani ni sagbana. Ɛhɛn, di zuɣu nir nyɛ gbanni bia bee nir diri nam ka kpuɣi so bini ti booni la nayiɣa amaa ni bɔŋɔ ka n kpuɣi so bini ka so n-nyɛ ma tayiɣa ka bɛ yɛn booni la tarim n-nyɛ ma Di zuɣu yaa ni bilichinima, nachimba, dimiya suɣilo n yɛri ya mi, tinim ban nyɛ bihi ŋɔ, tinim gba n-say nyɛ sɔhibiɛɣu n Dagbaŋ. Ti yi yuli shɛm ti toondaannim maa.